Amen. Biathlam biathlam a ngan 22 a hme hlei sarih nak zawn te tang ti kha vun rel lai. Cucu zei si ti cun ti a halmi paoh cu ra u, nunnak ti hi a duhmi paoh nih man loin i lak u law tiah ti. Mah ka zawn te kha vun rel ka duhmi si. Biahram tawk ah vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun nitinte kan nunnak ah nitinte kan hmuhmi hna he Bawipa vel thawngin kan hmuh kan comi lawng te an si. Bawipa vel loin zeihmanh kan hmuhmi a um lo. Kan khamhnak zong he ho thawngin dah si ti cun Bawipa Jesuh Khrih vel thawngin si. Cun vawleicung kan nunnak ah ca kan cawn khawhmi zong hi Bawipa vel thawng an si. Chungkhar ṭha kan ngeihmi zong hi Bawipa vel thawng an si. Vun chim dih cun nupi ṭha, pasal ṭha kan ngeihmi zong Bawipa vel thawng an si. Nungak tlangval ṭha kan ngeihmi zong hi Bawipa vel thawng an si. Kan duhmi paoh kan ei khawhmi zong hi Bawipa vel thawng an si. Bawipa vel thawng loin zeihmanh kan hmuhmi um lo. Hna kan hna bia kan ngaih khawhmi zong hi Bawipa vel thawng an si. Kan kal khawhmi zong hi Bawipa vel thawng an si. Zeizong vialte kan tuahmi hi Bawipa vel thawng lawng tin a si ti he chim ka duhmi a si. Kan khamhnak hrimhrim he Bawipa vel thawng in a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Tuzan zan hin tinung ding dingin kan sawm hna hawile vialte hna. Tinung rak panh ve u ti hi sawm kan duh hna tuzan ah hin. Tinung rak fuh ve u ti hi tuzan caan ah sawm kan duh dih hna. Aho paoh kan si ah, mino upa kan si zongah, Bible study leader kan si zongah, mino kan si zongah, Jesuh Khrih lawng nih pek khawhmi tinung hi rak fuh dingin kan sawm hna ti hi a hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Zeiruang kan ti sisi ahcun hika zawn ah hin kan i pum lengmang ko lai, hla kan cawng lengmang ko lai, thla kan camṭi zungzal ko lai nain khuaruahhar tak a si laimi cu mi tampi hell ah an um ko laimi hi ka ngaih a chia tuk. Thla ka cam fate ka mino hawi nanmah ca thla ka cam fate hin a cheu hell ah an um laimi ka ruah ah hin ka ngaih a chia taktak. Nan si ve cio ma si cio lo dik. Mi kong ka chim fate he ka ngaih a ka chiattertu he a zeidang a si hrimhrim lo. Hell ah hin mi ṭha tampi an kal te lai. Khrihfa hruaitu ṭha tampi an um te lai. Cucun hlasak thiam tampi an um te lai. Church ah commit a tuah taktakmi tampi hell ah an um te lai ka hawile hna. Khrihfa biakinn kan rat he a za lo, Bible study kan tuah a za lo, hruaitu kan si hna he a za hrimhrim lo. Nunnak tinung a dingmi kan si ding hi a biapi taktak ti hi vun chim ka duhmi si. Thawngṭha pakhat nu pakhat kan ngai zungzal ko lai nain Khrih a co lomi um khawh bak a si ko. Ka zum tuk. Cucaah cun tuzan caan ah hin Khrih thawngṭha rak co ding rak fuh panh dik bak hin ka hawile hna kan sawm hna. Um sawsawh hrimhrim ti hlah aw. Hika zawn caan ah tuni zongah ka upa nih tette khanmi kha cungpi nih tette khanmi kha nan hmuh lai. Kei cu pacu at hika amah mui ka mu a chon zong ṭha ṭhing ka chawn rih lo, ka ṭap zungzal. Ka muh fate ka ṭap, ka khuaruah har. A pawng ka va kal ka chawnh lai ka ti zong ka mitthli tla ka kal tak lengmang. Khi kai lawm tuk, kai lawm tuk, khuaruahhar bak kha si. A pawng ka kal guitar ai tlaih hla a vun sak a khan cu kei cu ka celh ti lo. A ruang cu Pathian bia nih a thlen taktak mi hna cu khadok kan si cu. Pathian bia nih an thleng ve ma ti hi tuzan caan ah hin ka hawile hna vun sawm kan duh ve hna. Ka thadam tuk. Atu ah hin ka nau Malaysia ummi si, atu cu Laitlang a tlung cang em. Amah pa ca hin ka mitthli tlan Pathian sinah thla ka cam bal e. Mah wall he Pathian a ka kick out piak e. Cu ka nau pa zong cu Pathian dawtnak the cungpi ca hin mitthli nga thla ka cam ve keimah tawk te cun tu zong Pathian nih wall kha a ka kick piak ṭhan. Atu hin cungpi zong Pathian dawtnak the, atu hin ka nau le siseh ka u le cam piak ding an tampi rih. Ka mino hawi na mah zong hin tampi keimah zong campiak ka hau rih ko cun natin chim duhnak cu hawi le cah thla campiak ding zong tang tuk rih. Cucaah cun hawi le nai ka zun zeidah ka chim duh ti cun thawngṭha kan thei zungzal ko lai, atu le tu te kan thei lai natin maw thawngṭha biatak nih kan nun ah phak lo khawh si. Cungpi nih chim bantuk thawngṭha ai din lomi kan tam tuk kho men ka zawn ah hin. Thawngṭha biatak nih lam hruai lomi kan tam tuk kho men. Bible siangkai pawl zong ai uah ding zeihmanh kan um lo. Tu in Bible siangkai pawl zong thawngṭha thei lo um khawh kan si ko. A fiang lomi kan um kho ko. Ka zumh tuk. A ruang cu Pathian bia nih a kan thawt le thawt lo ti nih pei ai theih tuk cu. Cucaah cun fak pin ka chim ko lai ka hawile na kan dawt bak hna i kei cu zeidang nan cah ka tuah kho lo. Natin Pathian bia ka chim caan tu hi cu ka lungthin dihlak bang kan chim piak ve hna. Hell hi um hlah selaw vancung khua um hlah selaw thawngṭha pakhat hmanh ka chim hnga lo. Hell le vancung khua um ca hin nan hmai ah hin keimah kong si lo ca hin ka chimmi si. Hell hi a um hrimhrim ti hi theihter kan duh hna atu ah hin ṭhan in. Hell hi a um hrimhrim. Thawngṭha chimtu pa nih timi cu there are so many way to hell but there is no exit. Hell lam cu a tampi, hell cu kal khawhnak tuk lam si. Sualnak phun si kan tuahnak hell cu kan kal lai nain there is no exit. Chuahnak um ti lo. Hell a phan cangmi cu zeitik hmanh an chuak ti lai lo. Chuah ṭhan, lak ṭhan ti zong um lai lo ka hawile hna. Zeitik hmanh ah nan chuak ti lai lo, kan chuak ti lai lo, hell kan tlak cang hnu cu. Vancung khua phak cang hnu in hell a kal zong um ve hoi ti lo khat te lei ah. Cucaah cun tuzan caan ah vun chim kan duhmi hna cu pa sin ah a phanmi nunnak ṭihnung a ding ding hin ka hawile hna tuzan hin vun sawm kan duh hna. Atu i biatak cang tuan hau si ti hi vun sawm ṭhan kan duh ko hna. Vawlei thil a buai hna hlah usih. Hika zawn ah timi cu kan nunnak nih an hal, kan nunnak hi hrai bantuk a si. Minung kan nunnak hi hrai bantuk a si. Hi kan nunnak hrai hi zei dah kan tahchun ti si si ahcun kan nunnak chungah hin a aw zeilo a kuam a dawntu thil a um. Thil dawntu a um. Mah chung te hrai chung te ah hin zeidah na rawn timi hi tuzan caan vun hal kan duh hna. Hika kan nunnak chung i hrai a ummi chung te ah hin mi tampi nih cun zeidah kan rawn ti cun phaisa kan lung chung kan rawn. Phaisa an rawn, nuamhnak pumsa duhnak an rawn. Pumsa duhnak, sual duhnak tuahnak cun drug te hna, cun sex te hna, a phunphun kha hi pum chung in an rawn. An satisfy ma? Satisfy bal lo. Zeitik ma an diriam bal lo. An hal peng kha pakhat an ngeih ah khin enough ti a um kho bak lo. Kha pum chung tein a halmi te um ko eh. Hi pum chung te hi ma hrai chung tein a halmi cu zeidah si ti cun Jesuh Khrih lawng nih a feel khawhmi si. Jesuh Khrih ti lo paohpaoh na rawnmi paohpaoh nih diriamhnak an pe lai lo. Jesuh Khrih thawngṭha le amah kong na rawn paoh a si cun na nun hi a diriam zungzal lai ti hi tuzan caan ah chimh kan duh hna. Zeihmanh kan ngei lo nain kan diriamhmi hi because of Jesus Christ. Keimah hi zeihmanh ka ngei lo nain ei lawm bakmi ka si tiah kai ruah ko. Kai lawm bak ko kai cu kai lawm zungzal ko. Kai lawm zungzal rih ko la. Zeiruang cu cun ka Bawipa Jesuh Khrih thawng bak in si. A ruang cu ka khap ah khan Bawipa Jesuh Khrih kha ei rawn zungzal ca si. Cucaah cun tuzan caan ah vun sawm kan duhmi hna cu na khap na life khap te he zeidah na rawn ka hawile hna game a ngah lo game kan rawn cu diriam khawhnak ding nuamhnak ding caah kan rawn cu cun cu lawng si loin sualnak a phunphun vawlei thil tam deuh paohpaoh kha kan rawn zungzal sihmanhsehlaw tuzan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu kha thil pawl rawn kha ngol law Jesuh Khrih rak fuh ve cang. Jesuh Khrih nih timi cu ti a halmi paohpaoh hi hrai nan hrai khan ti hi rak dawn u law man lo tein come get it ti come get it rak ra u law rak la u law tiah ti kawi le na cucah cun aho hmanh kan i sian bak lomi cu hi ti te hi la lo in maw um sual hlah nan khap te nin maw vawlei thil hi dawn in Jesuh Khrih an satisfy ter taktak tu hna nan nganh sual lai ti hi kan phan piak tuk hna. Kan phan piak tuk hna. Cucaah cun tuzan cu kan sawm duhmi hna cu nunnak tinung Jesuh i panh ve cang ti hi tuzan caan ah sawm kan duh i Jesuh a panhmi paohpaoh cu an hlawhtling dih ti si lo. An ngandam zungzal ti si lo, an ṭhawng zungzal ti si fawn lo, hawi hlei in an rum deuh ti zong si lo, hawi hlei ah an fim deuh ti zong si lo. Jesuh Khrih a ngeitu paohpaoh cu an ngeihmi cung te tu kha an di a riam. Mah cu te bak cu si ko. Na nun ah kan kan nun ah kan diriap lomi, kan mui kong te hna kan diriap lomi, kan khan kong te hna kan diriap lomi, kan ngeihmi kan catang kong kan diriap lomi he kan satisfy lo ca si, contentment kan ngeih lo ca si. Cucu zei in ra Jesuh Khrih kan theih lonak in rami si. Cucaah cun Jesuh Khrih he rak panh ve ko ti hi tuzan caan ah vun sawm kan duhmi hna a si. Ka bia ka nolh ṭhan. Cun zeitindah Jesuh Khrih nih zeitluk in dah mi a zaangfah hna timi cu Luk a ngan pasarih ah nan rel lai e. Deu puai a um. Deu puai a um e. Ma cu cu Jews mi hna nih an tuah zungzal mi si. Cu deu puai ah cun Jesuh Khrih kha Judah mi upa pawl nih tha an duh. Kan thah lai te Jesuh Khrih kha an i tiam. Natein Jesuh Khrih nih an lungchung ruahnak kha theih caah a kal duh lo. Sihmanhsehleh Jesuh nih mipi kha an zaang a fak tuk hna. A ruang cu hi Judah upa cawnpiaknak hi puainak hin an di a riam lai ti kha Jesuh Khrih nih a zum hrimhrim lo. A hngalhmi cu hi Judah upa pawl hna nih an cawnpiakmi nih hin le hi vawlei thil nih hin minung hi di a riamhter kho hna lo ti kha Jesuh nih a hngalh tuk caah thah lai a hngalh ko bu te khan Jesuh cu deu puai ah cun a va kal e. Jesuh Khrih nih puai dongh lainak bik ni ah mi vialte hmai ah thah ding an duhmi pa cu Jesuh cu a dir e. Zeitin dah au ti a halmi paoh man loin cu ti cu rak ding u. Hi ti a dingmi paoh cu an chungah zungzal ti nung a luang i zeitik hmanh an ti a hal ṭhan ti lo ee tiah. Jesuh Khrih cu mipi zawn a ruah tuk caah fak tuk mirang nih cun ṭah buin a au ee tiah. Ṭah buin mipi zawn a ruah tuk caah Jesuh Khrih cu a ra au ee. Ti a halmi paohpaoh, vawlei ti a halmi paohpaoh, vawlei sualnak a duhmi paohpaoh le nun ah di riam kho lomi, nun ah satisfy kho lomi paohpaoh cu come to me, I will give you rest. Dinhnak kan pek hna lai, nan di a riam lai ee, tiah Jesuh Khrih nih a ti. Cucun zeidah a can ti si ahcun Jesuh Khrih tha an timh i tlaih a timtu pawl hna nih Jesuh Khrih cu tlai loin an va kir i an uktu pawl an uktu bawipa kha zeitindah an va ti ti cun hi pa hi cu miphun dang hrimhrim a si ee ti an ti. Kan tlai kho lo miphun dang hrimhrim si a cawnpiaknak hrimhrim ei dang ee ti an ti. Cucaah cun tuzan caan ah vun chim kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih kha tlaih ding ah ai thawhmi pawl hna kha diriamhnak a pek hna caah a si. Tuzan caan ah zeidah kan kawl cio ka hawile hna? Kan kawlmi ai dang cio. Kan nunnak a satisfy khotu taktak cu the living water Jesuh Khrih lawnglawng si. Thlarau Thianghlim lawng si ti vun chim ka duh. Who is one timi kha naite camp a kaimi hna nih cun thlacam ah kan i vun phaw te. Who is your one prayer timi te kong kha kan i vun tuah hna. Ma cu kei zong he tu hi ka tuah lio si. Ma cu cu zan fate ni 30 chung hodah thla na campiak lai timi commit ding te khi paper te khin ṭial an tuahmi khi si. Kei zong commit ding in min kei pe. Mah pa te cu ka ṭial piak. Mah pa te cu ka ṭial piak i thlacamnak ka thawk ah hin kan relmi cu a tuahmi khepkaimi vialte cu kan tuah dih ko lo mai. Kan tuah dih i pakhatnak te ahcun Bible kan relmi cu nan theihmi cu John 14 verse 6 kha si te. Zeidah si ti si cun Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si tiah timi kha ka vun rel i keimah tu va khamhnak kha a ka vun luhpi chom ah chan khamhnak ka theih ciami kha fiang deuh in a vun ka hmuhpi ṭhan. Thla ka cam cuahmah lio bak cun aw Bawipa kai lawm tuk ee tiah ka ti thluahmah. Amah ca thla ka cam cuahmah lio cun cucu ra zeidah ka chim duh ti cun Jesuh Khrih vancung hell kalnak lam cu a tampi, sihmanhsehlaw vancung kainak lam cu pakhat te lawng a si. Hnin ni vawlei mi nih cun an timi cu there are many way to God an ti. There are many way to God. Hindu zong na kal kho, Muslim zong na kal kho, zeihmanh khi a dang biaknak zong na kai kho ko. A si hrimhrim lo. Jesuh nih a timi cu keimah hi Pa sin kalnak lam cu ka si. Vancung kai nan duh maw? Vancung a um nan duh maw? Jesuh he rak panh ve. Jesuh he rak tong ve. Jesuh nih an auhnak he zei rel lo in um hrimhrim hna hlah u. Ka hawile nan nan hna chih tak sawsawh hlah u. Nan hna chih tak sawsawh lo. Jesuh nih an auhnak aw hna he ṭha tein ngai tuah ve u law Jesuh nih a kan auhnak te nikhat hnu nikhat hi ṭhangṭi tuah hna usih ti he tuzan caan ah sawm kan duh hna. Keimah cu lam le biatak le nunnak a si. Keimah sinin ti dah lo cun hohmanh Pa sin an phan kho lai lo ti. Paul nih a fian tukmi cu Jesuh Khrih nih a kan pek khawhmi amah lawnglawng nih nunnak a kan pek khawhmi kha a fian tuk caah Paul nih khakha ai tlaih i Paul nih timi cu mi pakhat nih nawlbia zulh ai timh a si si ahcun a dihlak a zulh hau ee tiah ti. Kha tuzan caan ah choice pahnih lawng kan ngei. Nawlbia hi tling tein zulh i vancung kai man na duh deuh, nangmah i din i Jesuh Khrih i bochan tu dah na duh deuh. Mah pahnih te lawng si. Nawlbia zulh i vancung kai ding ti ahcun you're done. Na dih cang. Sihmanhsehlaw. I dinh e Jesuh Khrih i bochan vancung kai na duh si si ahcun you are good. Na luat sa. Jesuh Khrih cungah i dinh kha si ka u na chim bantuk tu ni ah Jesuh Khrih cungah i din hna usih. Jesuh Khrih cungah i din hna usih. Keimah ka tuahnak van bawi hu nih ka tuahnak pakhat hmanh um lo. Thawngtha ka chim ruangah vancung khua ka kai lai lo. Naite khema kan cawnpiaktu Michael kha nan theih lai te. Michael kha kum kua China missionary a si nate mission a tuannak nih vancung khua phakpi lai lo. Paul kha vancung khua kai lai nak kha minung tam tuk thawngtha chimh hna caah a si lo. Kei zong thawngṭha kan chimh hna ruang vancung khua ka kai lai lo e. Ka nau le zong piano, guitar nan tum na vancung khua nan kai lai lo. Mino pa kan mino upa pawl zong mino pa an sinak vancung an kai lai lo. Bible study leader zong disciple zong vancung khua kan kai lai lo. Jesuh Khrih thawng lawng in vancung khua kan kai lai. Jesuh Khrih cungah i din hna usih ti he tuzan caan nan sinah thawngṭha chim ka duhmi si. A ṭhami um cun Pathian nih thluachuahnak an pek pek ko seh. Keimah thlacam si si cun keimah lawng nih cam lo khan te kan zapi te kan dir tuah hna lai zangfah tein Bawipa Jesuh cungah kai lawm ti kha lawmhnak bia kan chim hna lai. A kan tuahpiakmi Jesuh vawlei vawlei ka kawlmi nangmah nakin vawlei ka kawl deuhmi vialte kha Bawipa nangmah an zul vemi nangmah ca nung vemi ka siter ko tiah Bawipa Jesuh ca kan zap Bawipa Jesuh sinah bawmh hal in kan zapi te thlacam hna usih. Thlacam tuan hna usih. Aw thiangmi Bawipa, na cungah kan i lawm tuk, na min thiang kan thangṭhat. Bawipa nunnak nih a halmi a tam tuk. Bawipa vawlei ah a hal, takpum ah a hal, Bawipa sual duhnak ah a hal, hor duh cuainak a hal, Bawipa nu le pa sualnak a hal, Bawipa hakkauhnak a hal, Bawipa cun nuamh duhnak a hal, Bawipa phaisa a hal, maw cun Bawipa thil ṭhalo ruahnak a hal, Bawipa cuticun mi huatnak a hal i ka Pa Pathian mi nih ka upat hna seh duhnak a hal i mi nih ka daw hna seh tinak a hal i mi nih ka cohlang hna seh tiin a hal i mi nih Bawipa cuticun a ṭha ka ruat hna seh ti a hal. Bawipa hi kan halmi vialte hna hi pakpalawng lawng te an si nangmah hmai ah. Nangmah hmai pakpalawng lawng te a si. Nunnak pe khotu taktak ka Pa, kan ti halmi a riamhter khotu Jesuh nangmah sinah tuzan thawk in a rami kan siter dih ko sawh. Bawipa lam cu nangmah na si, biatak cu nangmah na si, nunnak cu nangmah na si. Nangmah sinah a rami kan si khawhnak ding caah atu zan caan in Bawipa na sinah thla kan cam ko. A thiangmi ka Pa kan cungah zaangfahnak ngei ko maw? Ka Pa hika zawn ah ka hawile vialte hna cungah thla ka campiak ṭhan hna ka Pa. Ka hawile vialte hna hi Bawipa hika zawn caan ah hin Bawipa nangmah cungah ai dinmi an si dihnak ding caah thla ka cam. Ka Pa ni donghnak bik a phak tikah ka Pa Pathian Bawipa nangmah sinah Bawipa mah zuamnak i tel loin nangmah thawngin hmuhmi vel thawngin ka Pa Pathian an i dinh khawh dihnak dingah vancung khua an lanh khawh dihnak ding caah thla ka cam. Ka Pa kanmah kan tlin lo zia kan ṭhat lo zia kha fiang chin lengmang in nitin te kan hngalhter ko te na sinah thla ka cam. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran san kan tlai lo Bawipa dawt awk kan tlak lo kan ṭha lo ko na tein kan cungah ṭha zungzal tu zumh a tlakmi Pathian a caan man tein rian a ṭuantu le kan lungthin a kan onpiak zungzal tu fiannak a kan pe zungzal tu biachim a kan bawmtu le a kan kilveng zungzal tu ka Pa nangmah na si caah na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang kan i thangṭhat. Ka Pa tuzan lawng si lo Bawipa thaizing in cun Bawipa ni thar Bawipa Satan ral dohnak kan nung chan cang lai. Ka Pa chungkhar u le nau bia alnak a siseh, Bawipa hawikom bia alnak a siseh, Bawipa cuticun Satan nih kan lam phun kip ah hin Bawipa kan rianṭuannak kan siangkainak kan hawi le he i alnak zong in ka Pa Pathian Satan nih hmun tampi kan nun hi hrawh a timh hnik lai. Khi tikah ka Pa fimnak kan pe law Bawipa thaizing in a ra laimi zerh tiang kar kan hlan lai nak ah tuzan kan i dawtnak in Bawipa thaizing ah kan i dawt deuh i Bawipa hmaizarh ah kan i dawt deuh nak ding kan i fian chin nak ding caah ka Pa kan bawm ko so. Tuzan ah na bia na kan theihmi he kan i lawm tuk. Hi Bawipa nangmah he kan i tonnak hmun a si kho. Ka Pa kan i lawm. Kan theihmi thei sawsawh loin ai rinh khomi kan si khawh nak ding kan thinlung kan on piak ko te thla ka cam. Kai lawm tuk ka Pa, kan nun hi nangmah ta si. Na sunparnak caah kan nun hi hmang ko sawh. Zeizong vialte cungah lawmhnak chim un Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen.